ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Benedetta Chiwandamia, koma poyamba nayi mitu yake. Malemu Lucius Banda amukumbukira ngati munthu wolimba mtima. Ophunzira msukulu za boma za ukachenjede opitilira 13,000 sapeza mwayi wa ngongole. Ndipo mu nkhani za masewero, Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions 2-1. Tili ndizi komanso zina zambiri musatalikire. Mu nkhani yathu yoyamba, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati adzakumbukira malemu Lucius Banda ngati munthu wa mfundo zake komanso wolimba mtima. Iwo amayankhula izi m'boma la Balaka pamwambo wa misa yachiliza ya Lucius Banda. Achihana ati iwo anapezeka pamwambo pofuna kulemekeza mzimu wa Banda yemwe anali nzawo. Achihana akufotokoza. Choyamba suimba ko kasigaleyo koma yose family man. Mutaona anawo menana akulira banja lawo lose ndizosangalatsa kwambiri. Anthu amenewa tizasowa pakakalekale. Ndipo yemwe anali mkazi wa malemu a Banda Asunganani Banda ati pakufunika kuti boma liyike makina othandizira matenda a impsyo mzipatala za mchigawo chakummawa kwa dziko lino. Ndipo a Bishop Montfort Sitima ati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ambiri akumwalira mzipatala kamba kakusowa kwa zipangizo zoyenerera. Kujuga manu satenga tabu kifua katangale amapeleka mwayi kuti ndalama zikhale m'manja mwathu chepa okha. Ikanotiye katangale kumakhala kuti mfumu zawana ndalama zimene tilipo mdziko aone ndi aliyense. Choncho mautenga a Lucius Banda amene wakhala kukamba kudzudzula ndale kudzudzula boma komanso kudzudzula mtundu wa Malawi nkhani ya katangale zikutenga zimene mfumu ikulimbikitsa ndi maulimbikitsa kuti tsiku ngakhale zina anzathu asakondwera mama kamene zakukhudzira kwenikweni ndi uthengawo. Malemu Lucius Banda anamwalira mchaka cha 2024 m'dziko la South Africa akulandira thandizo pa matenda a impsyo. Ophunzira msukulu za boma za ukachenjede opitilira 13,000 sapeza mwayi wa ngongole pa maphunziro awo chaka chino. Izi ndi malingana ndi chiwerengero cha ophunzira amene bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira latulutsa. Bungwe liti chaka chino ophunzira okwana 46,386 ndi amene adalembera kuti apeze mwayi wa ngongole pa maphunziro awo, koma ilo latenga ophunzira okwana 32,258. Isaac Salima ali ndi zambiri. Mukalata imene bungwe limene limapereka ngongole kwa ophunzira sukulu za ukachenjede za boma la Higher Education Students Loans and Grants Board latulusa yati pakadali pano chiwerengero cha ophunzira amene awatenga ndi chodutsa 33,000. Ilo lati ophunzira okwana 46,386 amene adalembera kuti awathandize ndi ndalama pa maphunziro awo. Izi zikutanthauza kuti ophunzira okwana 13,128 ndi amene awasiya kuti sawathandiza. Izi zikuzanso pamene boma lidakweza ndalama za maphunziro msukulu za ukachenjede za boma ndi kawiri. Pakadali pano msukulu za ukachenjede za boma ophunzira kuyenera kupereka ndalama yakwana 1.3 miliyoni kwacha pa chaka kuchoka pa 650,000 kwacha m'mbuyomu. Mtsogoleri wa ophunzira mdziko muno a Wesley Malekano ati kukwera kwa chiwerengero cha ophunzira amene adalembera kuti awathandize ndi ngongole izi zikutanthauza kuti kukwezedwa kwa ndalama za maphunziro kwakhuza ophunzira ambiri. Komabe ndi nkhawa ndi dandakulo kunena kuti kukwera kwa fizi kuja kwapangitsa kunena kuti anthu ena amene amakwanitsa kuti azilipira fizi paokha mbuyo panopa akhalanso anthu okanika kuti azilipira fizi yotere. Kotero kuti zakhala zovuta kwambiri kunena kuti akwanitse morani ngakhale namba yakwera kuti anthu athandizike koma silumo anthu amene akhalipira phinji chikhala namba yawo yakwerayo. Kaswiri pa nkhani za maphunziro a Victor Chekoti poyamikira boma pa ndondomekoyi wati nkofunikiranso kuti boma liziwunikira bwino ophunzira amene akuyenera kupindula ndi ndondomekoyi. Pali ina tionenso kuti popeza chinthuchi chadziwidwa kwa wina aliyense kuti boma lapereka ngongole zimenezi
wina aliyense anangofuna kuti apange apply kuphatikizaponso iwo amene sakuyenera kupanga apply. Iwo amene ku secondary school kapena ku high school amalipira mafizi akuluakulu atangoona mawu imene wanangoti nafenso tipange nawo apply. Kotero kuti pamafunika ndithu kukhazikitsidwa ndondomeko zofufuza kuti kodi ndi uti amene akuyenera kupindula mngongole zimenezi kapenayi. Chaka chatha ophunzira 129,000 ndi amene adatengedwa kuti awalipirira maphunziro awo. Bungwe la Mpingwe Lions Club lati ndilodzipereka kuthandizira kuti anthu osowa adzitha kupeza nawo katundu mwayi komanso zinthu zina zofunika mmoyo wawo. Mtsogoleri wa bungweli a Emmanuel Phiri wanena izi loweruka pamene amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa ana amene amawasunga pa Courageous Kids Foundation m'boma la Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Daniel Zimba. Kugona ndi njala, kusamba madzi opanda sopo, kusowekera zipangizo zophunzirira monga makope ndi zolembera, komanso zipangizo za ukhondo wa atsikana ku Courageous Kids Foundation ndi mavuto amene ati tsopano achepa. Izi zikutsatira thandizo la pafupifupi 3 million kwacha limene Mpingwe Lions Club yapereka loweruka kwa ana amene amasungidwa ndi bungweli. A Emmanuel Phiri ndi mtsogoleri wa Mpingwe Lions Club. Lions Club mamishoni mwathu kuyang'anira anthu achichepere chonchi timati mayouth awa ndi mbali yathu imene timagwira ntchito. Tiyesesa kunena kuti tikuthandizeni kuti tikapezera anthu amene ndikothekera kuti kuthandizako zimenezi kuti tikufikireni. Mkulu wa Courageous Kids Foundation a Courageous Musasa wati iwo amasunga ana amasiye pafupifupi 98 pakadali pano ndipo anawa amasowekera thandizo m'magawo osiyanasiyana pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Ana amene amasowekera zinthu zambiri zimene pato khasiti ngathe kukwanisa ndi ana ambiri komano chonchi chimene abwerera iwo kuti bweresera zinthu zosiyanasiyana zitithandizira kuti ana athu akwanise kusamala khandi thanzi labwino, abweresa makope, abweresa sopo, zipangisa kuti sogola even akamapita kusukulu ndi chilimbikiso chabwino chakusukulu chifukwa ali ndi makope okwanira. Awa ndi ana amene ali ndi luso losiyanasiyana kuphatikizapo lovina, nkhonya, kupanga zibangiri, mbawula, komanso ali ndi nzeru moti ena opitirira 40 mwa iwo akhoza mayeso a sukulu za primary komanso a form 2 chaka chino. Zinadziwikanso kuti pakadali pano 16 mwa anawa akuchita maphunziro aukachenjede mu sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Wapampando wa bodi ya bungwe la Human Rights Consultative Commission HRCC a Robert Mkwezalamba wapempha nthambi ya malamulo kuti unikenso malamulo omwe amagwiritsidwa ntchito polanda katundu pomwe akufufuza milandu. Mkwezalamba amayankhula izi pomwe amachita msonkhano wa atolankhani ndi cholinga chofotokozera za ganizoli lomwe analipereka ku nyumba maka ku nthambi ya chilungamo. Iwo ati katundu wambiri yemwe amalandidwa pa nthawi yofufuza milandu amaonongeka kamba kuti amasungidwa nthawi yayitali chifukwa chakuchedwa kwa milanduyi. Mkwezalamba akufotokoza. Tunena kuti boma ndikuzera mu nthambi zathu zolanda katunduzi kandi a forest kandi a immigration kapena alanza MRA amene amalanda katundu akhale ndi kuthekera kukhala ndi kadanga kunena kuti azisunga katundu kandi 3 months ka 6 months. Izinso zitithandiza kuti tiawumirize amabwalo athu a milandu kuti milandu ikabwera azichita machawi kuti ayiweruze msanga anthu apeze chilungamo, ngati olakwa alandidwe katundu, ngati alosalakwa abwenzeredwe katundu. Koma abwenza katundu amene akhala ali mu condition imene amene akukhalira kusiyana ndi kuti zalero tindi katundu oti makhoti mwathu mukayenda mupeza zimipando zili panja, magalimoto afalala ndi zinthu zambiri zangati umboni zimene adazilanda kuti adzagwiritse ntchito pa mlandu omwe mlanduwo sukuchitikanso m'mabwalo mwathu. Ndiye tikuona kuti lamulo lakhala ligwiritsidwa ntchito molakwika ku polisi kwathu, kulanda anyamata akabaza, kulanda katundu anthu asite sizikulondolezeka mapeto ake malo moti anthu apite patsogolopo zitukula okha tikuwayikanso mu umphawi wa zaoneni. Ndiye tunena kuti tiye tisinthe lamulo tilipase kuthekera kunena kuti zichita zinthu mwansangasanga mwadongosolo osati mogwiritsidwa ntchito molakwika kuti ena aone mavuto. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Shu wati ndikofunika kuti maiko a Malawi ndi China ayike chidwi potukula ntchito zimene zingabweretse phindu pa miyoyo ya anthu. Ashu anena izi ku Lilongwe pamwambo wokondwerera zaka 77 za kukhazikitsidwa kwa dzikolo.
mtolankhani wathu Pemphero Malimba walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jimmy Chazama. Anshu ati ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi China sungayezedwe ndi zoyankhula pakamwa zokha, koma phindu limene nzika za m'mayiko awiriwa zikupindula ndi ntchito zomwe mayikowa akugwira. Iwo atsimikiza kuti dziko lawo lipitiriza kugwirana manja ndi dziko la Malawi polimbikitsa za malonda, za umoyo, za maphunziro ndi zaluso. Nduna yona za mayiko ena George Chaponda yayamikira dziko la China kamba ka ntchito zosiyanasiyana zimene likupitirira kuthandiza dziko la Malawi. Anthu athu akhala kupita ku China kumakaphunzira kumakachita zinthu zina zimene timachita ife kuno za ngoma ndi zina zake zovinavina. Ukonso akhala kubwera kuno kuchita zomwezi. Komanso lero siku lero pamene kondwerera zaka 77th anniversary ya People's Republic of China, titokoze kuti chinakomera iwo kuti pa siku limene lino ku sky kwathu kuzayaka chifukwa chachani zindege izi timacha madrone yokwana ngati 500. Ngati mbali imodzi ya chikondwererochi, akatswiri a mdziko la China anaulutsa tindege towalitsa mlengalenga tokwana 500 pamene anaonetsa zina mwa ntchito zomwe boma la dzikolo lathandiza dziko la Malawi. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pakanema wa TTV. Tibwerenso posachedwa apa ndi nkhani zina zambiri zikatha izi. Kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 modelo yatsopano ya 2026 yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini ya mphamvu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani telefoni pa 0997 225 116. Shangyang SY150-18, your partner, your business. Unduna wa zaumoyo wati ukuyesetsa kuti zipangizo zoyezera matenda a kansa ya khomo la chiberekero zikupezeka mzipatala zambiri mdziko muno. Izi ndi malingana ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chilambula omwe anali nawo pamwambo othamanga omwe unakonzedwa ndi banki ya Centenary komanso kalabu ya Rotary ya Bwaira ku Lilongwe. Mwambowu unakonzedwa kuti apeze ndalama zomangira zipinda maka chipinda chimodzi chothandizira kansayi pa chipatala cha Likuni. Zambiri mu lipoti ili la Mese Matonga. Achilambula anati nzokhumudwitsa kuti kansa ya khomo la chiberekero ikuchulukira kamba kakusowa ka zipangizo komanso akadaulo oyeza matenda wa mwansanga. Abale athu akupita ndithu nkhansa yoti inakatha kutheka kuchizika ndeti kulimbikisa aliyense asadikire kuti mwina amve mazizindikiro monga zijana fotokoza adokotala athu kapena kuona kuti ayambe kaye kudwala. Komano pompano mene ali bwino choncho tapemphe kuti apite pa chipatala imene anacho pafupi kuti akathandizidwe. Tilipezeka ngati mbomamo almost every district komanso kumadera osiyanasiyana mu maboma mwaomo dongosolo limene liliko ifati naphunzitsa manesi madokotala kuti azigwira ntchito imeneyi yotha kupanga screening. Ndipo mawu ake ogwirizira udindo wamkulu wa banki ya Centenary a Beatrix Musiwa anati matenda a kansa amakhala opsa ngati munthu azindikira mochedwa, chifukwa chake ngati banki ikuthandizira kuti anthu aziyezetsa matenda wa mwansanga. Ifedi ngati banki cholinga chathu ndicho kuti matenda amene watafikire kulikonse kumene ali. Koma pakuti tangoyamba kumene tinayenera kuti tiyambe mwina mtauni muno, koma kutsogoloko tili ndi chilinganizo chokuti tithe kufikira madera ena. Mmodzi mwa akuluakulu kubunge la FIPA mwa Vincent Sinda anati ngakhale akukumana ndi mavuto azachuma kamba kuchoka kwa bungwe la USAID mdziko muno, bungwe lawo likupitirira kumema anthu kuti aziyezetsa matendawa asanadwale. Komano koposaposa tikufuna tipitizebe kugwira ndi ma organizations ena amene akupanga ma activity osiyana-siyana amene amabweretsa anthu ambiri pamodzi kuti ife tithe kupereka ma service kati mwachoncho
monga mukudziwa nthawi zambiri zimavuta munthu kuti apeze mayendedwe kuti akafike kumene kuli chipatala. mkumanowo omwe panali mpikisano othamanga unakonzedwa ndi bungwe la bwayi la Rotary Club mogwirizana ndi banki ya Centenary, pomwe bungwe la Baylor Foundation komanso FIPAM amayeza khansa la khomo la chiberekero mwaulere komanso kupereka uphungu wa kachilombo ka HIV. Bishop wa Anglikani mchigawo cha Apashire William Chombo wapempha anthu ogwira ntchito za umoyo kuti adzigwira ntchito zawo modzipereka komanso mokhulupirika kuti adzikhudza miyoyo ya anthu amene akuwatumikira. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene ophunzira amene amachita maphunziro awo pa sukulu ya St. Luke's College of Health Sciences imakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Isaac Salima ali ndi zambiri pa nkhani. Poyankhula pamwambowu Achombo anati ophunzirawa awena kukagwira bwino ntchito zawo kuti akapindulire anthu amene akuwatumikirawa. Kukhala ndi mtima wa chinsese pamene akugwira ntchito ndi anthu kuzipatala, ndiponso akhale anthu amene amayesayesa kuteteza matenda mu ma respective communities awo, makamaka tikamayangana pa nkhani ya public health. Tikachitatera ndiye dziko lidzachita save ndalama zambiri in terms of curative care. Anthu amakapita kuchipatala kawiri timbome matenda ndalama zambiri, but certain illnesses tingachita prevent mala kuti anthu azipita kuzipatala. Mkulu woyang'anira sukuluyi a Gift Kalicheru adati ali ndi chikhulupiriro kuti ophunzira amene amaliza maphunziro awowa apeza ukadaulo oyenerera umene ukawathandize pa ntchito yawo. Chomwe ndingalimbikitse kwambiri iwowa ndikuti aphunzira mokwanira, ali ndi upangiri ofunikira kuti akagwire ntchito ku community, apite akathandize dziko pogwira ntchito modzipereka komanso mwaukadaulo. Ophunzira kwana 312 ndi amene adamaliza maphunziro awowa pa sukuluyi imene ili m'boma la Zomba. Ophunzirawa akhala kuchita maphunziro awo namwino, chitukuko cha m'madera komanso okhuza umoyo wa anthu, ndipo adakondwerera kuti amaliza maphunzirowa pamwambo umene udachitikira pa Church Multipurpose Hall mu mzinda wa Blantyre. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la masewero la Mpira Stadium ku Chiwembe mu mzinda wa Blantyre. Nomads tsopano ili ndi mapointi 29 m'masewero 14 patsogolo pa Silver Strikers ndi Blue Eagles omwe onse ali ndi mapointi 28. Mphunzitsi wa Wanderers Bobu Mpinganjira anayamikira osewera ake. Ndinasangalala kwambiri kuti tapambana tapeza 3 points. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri, komanso ndiyamikira anyamata kuti nalimbikira kwambiri. Inali game yovuta kwa basi, monga mnaonera muja kubwerera mu game ndikuwina 2-1 titapanga concede ku first half muja si chinthu chophweka. Ndiyamikira anyamata kuti yagwira ntchito yopambana ndizosangalatsa kuti tapeza 3 points. Zoona tapanga create ma chances ambiri kwa basi, komano tatinya zigoli ziwiri zokha si chinthu chabwino kwa ife ngati timu. Tikuyenera tizinya zigoli zokwanira chifukwa choti imene akuvutira magames iwa mukatinya zigoli chimodzi chokha kapena ziwiri zokha china chilichonse chikuchitika. So ndichabwino kwambiri kuti tikupanga create ma chances tsopano tikonze mbali imene yoti tizinya zigoli zokwanira. Ndipo m'mawu ake mphunzitsi wa Red Lions Balumbo Mkandawire anavomereza kuti masewerowa analovuta. Inali game yabwino kutengera kuti so tinamba ndife kuchinya inde Wanderers ndi timu yayikulu, komabe tinapeza mwayi tagwisa ntchito. Game inali yabwinobwino, tagonja tivomereze, ndoti pena pake si tinapange bwino. Plan yathu imene tinapangira first half inapeza kuti yagwiradi, tikupeza kuti chigoli mwachangu, komanso titengeranso kuti mwinaso anawa ground mundu achichepere mwina tinzeronso pena pake timakhanga tuperewerabe, komabe ndiyamikira kuti anayikirapo mtima, tagonja tiyang'ane chisogolo. Talowa kumene muligi imeneyi, komabe tiyang'anebe chisogolo kunena kuti tasandi game imodzi yomwe ikubwera kusogolo kwathu Masters ikubwera pakomo, tiona kuti zachilimike kuti zapezebe 3 points.
Ndipo mu masewero ena FCB Nyasa Big Bullets ili pa nambala yachinayi ndi mapointi 26 itasewera masewero okwana 13. Kumpira Stadium Red Lions inatsogola kudzera mwa Shukrani Musa, Clement Nyondo ndi Mphatso Kamanga anagoletsa kuti Wanderers ipambane zigoli ziwiri kwa chimodzi pakutha pa masewero. Masewero ena Craig Sporting yachita kuchokera kumbuyo pamene imatsalira ndi zigoli ziwiri kuti igonjetse Khaya ndi zigoli zitatu kwa ziwiri, pamene Moyale FC ndi Kamuzu Barracks afananizana mphamvu ndi zigoli ziwiri pa masewero awo. Mawa Magalero FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi Luwana Mitundu kudedza Stadium. Silver Strikers isewera ndi Dedza Dynamos ndipo Karonga United ikumana ndi Chitipa. Kani zathu maono ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Malemu Lucius Banda amakumbukira kuti ndi munthu wolimba mtima. Ophunzira nsukulu za boma za ukachenjede opitirira 13,000 sapeza mwayi wa ngongole. Ndipo mu nkhani za masewero Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa website yathu ya Times, komanso pa Facebook pa Times 360 Malawi ndi pa X pa @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito za 1895 poyimba star 1895 #. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, mawa abwino.